Sslam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Tella-d ass-a n wass n lǧemɛa, 4 janvier 2013, i taddart n Ssaḥel, tɣiwant n Buzgan, yiwet n tmeɣra usmekti n 50 n lesna iɛeddan ɣef uɣerbaz amezwaru imi qqaren Taɛemrant. Tameɣra-agi tessemlal-d wid iɣran d wid isseɣren deg uɣerbaz-akini, akken d-yella usmekti n wid ifi yewweḍ leɛfu Rebbi. Newwi-awen-id kra n ttṣawer d kra n wawalen n wid nesteqsa, neɣ d wid i d-ihedṛen i wid d-iṛuḥen ḥedṛen tameɣra-agi. Et pour cet événement, on a invité à peu près une centaine d'enseignants. Qeɛden sagi depuis 63, armi d sagi, le 4 janvier 2013. Plus ixeddamen agi ad ixedmen merra, ama la cantine, ama anda nniḍen. Donc en tout, nous avons à peu près 150 personnes. 150 personnes, hein, invitées, entre enseignants, entre enseignants et personnel de personnel. Voilà, personnel nniḍen. Voilà, personnel nniḍen. Voilà pour le... Donc le plus vieux, deg-sen anwa à peu près? Le plus vieux, Cheikh Amar Ahmed, da yusa-d netta d amezwaru i d-yusan, bien sûr, il est en retraite. Et puis là, Monsieur Alic Sarezqi, la Si Ahmed Naturité, yemmut, yerḥem Rebbi, la Lmulud, enfin. Llan wiyiḍ yewwḍen leɛfu Rebbi, ɛeddan. Llan wigad yewwḍen leɛfu Rebbi. Est-ce que temmektam-ten-id? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ur sen-nci ara, nutni, nci imawlan-nsen ad ruḥen, ils sont représentés par leur famille, nxeddem-asen des attestations d'honneur comme tout le monde, on leur rend hommage, même nutni am wiyiḍ. D'ailleurs, c'est prévu une minute de silence à leur occasion, à cette occasion. C'est normal, agad yemmuten, nemmekta-ten-id. Même agad yeɣran dagi, les élèves yeɣran dagi, nemmekta-ten-id. Tel que Dda Ɛrab iɛeddan di lmir, yerḥem Rebbi. Oui. Tel que Dadda Ceɛban Muḥend Wali, yerḥem Rebbi, ɣran dagi parmi les premiers, nemmekta-ten-id merra, nci-asen akk lemwac-nsen. Donc, normalement, on a laissé personne. Inchallah. Merḥba yes-k, labas? Xir, tawara, labas? Sidi Mulud, merḥba yes-k. Sidi Mulud, ça va? Merḥba yes-k, ɛeslama-k, ça va? Ça va? Ça va? Labas? Labas? Enfin, c'est un plaisir parce que tura, c'est un voyage d'un demi-siècle, hein. Oui. C'est un voyage d'un demi-siècle avec, c'est la rétrospective de 50 ans. Ah, ça, c'est un grand plaisir de nous rappeler la jeunesse, de nous rappeler la jeunesse, nos 10 ans, nos 12 ans. Timlilit-agi, amek i tt-twalaḍ? D lxir, ncallah. Timlilit-ina, c'est très bien. Oui. Cfan, c'est sûr, cfan fell-ak akk wid tesseɣreḍ. Cfan fell-ak, cfan fell-asen. Llan igad, cfiɣ akk fell-, presque tout le monde. Wid i tecfiḍ mliḥ akkagi? Ya, cfiɣ akk wigi-nni yellan dagi-nni, Munsi, wayeḍ, Buxalfa, wagi Raǧǧaǧ, wagi-nni. Racid, Racid, la, cfiɣ, la, cfiɣ akk fell-asen. Voilà. Bien sûr. Cfiɣ akk fell-asen. Cfiɣ s yismawen-nsen. I lecyax akk i d wi tesseɣreḍ, tecfiḍ fell-asen akk? Ah oui. Temlileḍ-ten-id neɣ xaṭi? Winna n Turar Si Ḥmed-nni, winna yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yella Gellal, de temps en temps, akka yella Gellal Mulud. Aṭas wigi tewwiḍ la retraite? Nekki, en 90. 90? Ccix Ɛlic, temlileḍ yid-s akkagi, Aṭas i ur ẓriɣ ara. Ad iruḥ. Ad iruḥ. Bah, c'est une occasion. Est-ce que tḥemmleḍ lakul keččini? Anɛam. Tḥemmleḍ lakul? Ḥemmleɣ-t, bien sûr. Amer akken ad d-tuɣaleḍ ad tesseɣreḍ, ad d-tuɣaleḍ? Ala, avec plaisir, akken ad d-uɣaleɣ. Wallah, ala ma nufi. Uɛren plaisir, warrac tura. Anɛam. Uɛren warrac tura. Ah, ad uɛren. Igerdan. Lḥamid, ça va? Labas? Allah akbar. Sɣreɣ dagini en 69, le 31 octobre 69 i ttuɛeyneɣ dagini, ruḥeɣ en 72. akka d lɛali, yeɛni. Telha mliḥ, mliḥ. D yiwet n lḥaǧa ur ntettu ara ɛla kulli ḥal. Ur ntettu ara ila yawmi ddin, arma d yawm lḥisab. Yeɛni, ad ak-d-iniɣ, d ayen yelhan i xedmen, yettusemma cerrfen-aɣ, u nettmenni-yasen, ncallah, ccerf ula d nutni. Aql-aɣ nefreḥ ass-agi, même imi d-nruḥ, nufa-d merra dagini iselmaden-nneɣ, iselmaden-nneɣ nufa-ten-id dagini, yeɛni qublen-aɣ-id s lferḥ. Nekkni diɣen i nefreḥ yis-sen, nutni ferḥen, nufa-ten-id merra ass-agi, c'est des cadres. 89, dagi sseɣra, en même temps ṭṭfeɣ la cantine. Dagi ṭṭfeɣ la cantine dagi, sseɣra kan. Ah oui, yesma txeddmeḍ. Xeddmeɣ juste, yeɛni, museyyir, xeddmeɣ museyyir, ur sɣarayeɣ. Oui, aḥeqq Rebbi d lɛali. Amek l'initiative-akini, amek i tt-twalaḍ? Lmubadara. Lmubadara tgerrez, d ayen igerrzen, xedmen-aɣ leqder, ncallah ad ttwaqadren, aql-aɣ nwala merra s lecyax, nemmekti-d, acḥal agi ur nemmẓer ara, la agi ur nemmẓer ara. Ass-agi aql-aɣ nemmẓer merra, d lmunasaba yelhan, u tgerrez. Ncallah, ad tili tagi mkul taddart, ncallah. Ncallah. Ad ttemyektayen merra, d ayagi. Ur tecfiḍ mliḥ, yemmarki-k akkagi. Win yellan vraiment dans ma mémoire, Ccix Ɛlic, Ɛlic Arezqi. Ɛlic. Wasi n dagi, neɣ? N dagi, dagi, Gilula. Oui. Mazal tettfekkireḍ-t-id dagi? Mazal, toujours ttfekkireɣ-t-id. Mazal-it lḥay? Mazal-it, mais ncallah, dans peu de temps, ad d-yas ma yebɣa Rebbi. I keččini, anwa ccix imi d-tecfiḍ akkagi, yeɛni yemmarki-k? Ah, necfa-d Ccix Ɛlic, mais nekki cfiɣ-d di ccix yellan, Ccix Ɛlic. Gudisa. Gudisa. Voilà. C'est un... Enfin, yella Oulié, Oulié, c'est une autre classe. Ṣbaḥ lxir. Anwa ccix imi d-tecfiḍ akkagi di lakul-agi? Ccix Qasi, Ccix Waɛli. Qasi. Oui. Ccix Waɛli, Ccix Qasi, Ccix Lɛerb, ad ten-ig Rebbi ṛṛeḥma, Ccix Lḥusin, Ccix Muḥend Aɛrab, Ccix Muḥend Akli. D acu lferq yellan gar lecyax n zik d wid n tura? A gma, wigi tura, lxir ur ten-ssineɣ ara. Imeqqranen i yeffɣen. Tecfiḍ-d akka lmacayix n zik? Ɣer Irumi, ccix-agi i d-yenna akkagi, Gudisa akked Uliya. Zik Ɛellam d argaz iketben, ur telli ṭṭabla, ur yelli ukersi, ur telli trisiti. Yernu ɣaren, ça va. Yerna, ḥemdullah, neḥmed Rebbi, neckeṛ-it, xaṭer d lhemm-nni i ten-isfehmen. Wamma ḥemdullah tura yella xilaf, atan kul lxir yella, lḥemdulillah, neḥmed Rebbi, neckeṛ-it tura, ncallah ad iqeɛɛed Rebbi ccɣel i lɣaci. Zik tura a gma am ucbiḥ-iw kečč d mmi, am ucbiḥ-iw aṭas lxilaf i yellan. Akka, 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 swaswa. Zik yerna arma nṭaḥ alma d Wizgan. F uḍar. F uḍar i ɣan. Tura i tkerrusin. Ccix zik f uḍar i ttruḥun, d ṣṣeḥ, f uḍar. F uḍar iɣeẓran aman. Yemdanen i yeɣlin ɣef tlelli n tmurt n Lezzayer deg wasmi tefra ar ass-a. Bla ma nettu lerwaḥ n lecyux d ixeddamen i iqedcen ɣef lakul-agi, fell-asen yeɛfu Rebbi akken ma llan. Ihi, leɛnaya-nwen, dqiqa n tsusmi. Ttarix n lakul-agi n Ssaḥel. Wwḍeɣ-d ar taddart-agi lɛam 62, imi tefra kan lgirra. En décembre, plus exactement, en décembre 1962. Testeqbel yis-i taddart-agi s lferḥ d ameqqran, u nekkini diɣ la ferḥeɣ. J'ai été accueilli à bras ouverts par par la population de ce village. Les comités de village d'alors, de l'époque, tura wwḍen akk leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, ɛawnen-iyi mliḥ mliḥ akken ara démarrer lakul-agi. Xedmeɣ les inscriptions des élèves i tejmaɛt-agi ɣer taddart, kra igerdan, des élèves i yeɣran ar ɣur-i, d ass-agi d imɣaren, ass-agi d des pères de famille, des mères de famille. Bɣiɣ ad ten-id-adreɣ bac ad sen-rreɣ tajmilt, yeɛni tameqqrant, parce que je suis fier d'eux. Yeɛni, ils ont de la considération pour moi, ils ont de l'affection pour moi, et c'est réciproque. Moi aussi, je les aime comme mes enfants, parfois plus. Wagi bɣiɣ ad t-id-adreɣ. Munsi Muḥend. Sefini Ferḥat. Cafi Arab. Ǧara Remḍan. Algérien.